ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল তোমালোকৰ লগত মই আলোচনা কৰি আছিলোঁ কমপ্লেক্স নাম্বাৰ চেপ্টাৰটো তাত তোমালোকৰ ইমাজিনেৰী নাম্বাৰ বিষয়ে আমি ডেফিনিশ্যনটো কি তাৰ নোটেশ্যনবিলাক আমি কিছুমান কেইটামান ল দেখালোঁ আজি আমি আলোচনা কৰিম তোমালোকৰ লগত কমপ্লেক্স নাম্বাৰ ডেফিনিশ্যনটোৰ ওপৰত আমি আলোচনা কৰিম তাৰপিছত অপাৰেশ্যন অফ কমপ্লেক্স নাম্বাৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিম আহচোন এতিয়া চাওঁ এতিয়া ডেফিনিশ্যনটো প্ৰথমতে চাই লওঁ হোৱাট ইজ এ কমপ্লেক্স নাম্বাৰ বুলিলেনো আমি কি বুজো ডেফিনিশ্যনটো মই লিখি দিছোঁ চাবা তোমালোকৰ এ নাম্বাৰ of the from a plus ib where a and b are real numbers and I is equal to root over minus 1 is called complex number. A number of the form of kiman thai bole a plus ib form when a and b are real number and I is equal to root over minus 1 is called a complex number. Amar jotil সংখ্যা বুলি কোৱা হয় a plus ib form টো আমাৰ থাকিব লাগিব real number এটো imaginary number দুটা থাকিব লাগিব real number imaginary number. Generally a complex number is denoted by amar generally amar z alphabet to ami dekhoa hoy likha hoy therefore gotike ami ya dhorisilu je a plus ib from gotike therefore z is equal to a plus ib etu hoise tomar plus number where a comma b in are real number koise a b are real number a b in are and I is equal to root over minus 1 is a complex number. A part to ki boli kobo amar duta part hobo a plus ib je real part is a imaginary part a to ki boli kobo tomoloko ya z is equal to a plus ib a is equal to real part তোমালোকৰ আহে কোৱেশ্যনত যে বাস্তৱ অংশ বা ৰিয়েল পাৰ্টটো আৰু ইমাজিনাৰী পাৰ্টটো ভাগ ভাগকৈ লিখিবলৈ কোৱা আহে কোৱেশ্যনত পৰীক্ষাত তেতিয়া কি কৰিব লাগিব এই যে আমি কি বুজিম এই যে ৰিয়েল পাৰ্ট বাস্তৱ অংশ বিটো কি হ'ব আমাৰ তোমালোকৰ বিটো ইমাজিনাৰী বিটো কি বুলি ক'ব ইমাজিনাৰী বি এই পাৰ্টটো ক'ব ইমাজিনাৰী পাৰ্ট কাল্পনিক অংশ আৰু আমি এটো এনেকে কেনেকে ধৰণে লিখিব পাৰিম যে a is equal to real part of z এটো কি হৈছে real part of z আৰি এনেকুৱা তোমালোকৰ যদি পৰীক্ষাত আহে বলে আৰি মানতে real part টো লিখিব লাগিব তেতিয়া কি লিখিব লাগিব আমি আৰি z এটো বা b to কি আছিল আমাৰ ইমাজিনাৰী পাৰ্ট আমি এটো কি লিখিম আৰু imaginary part of z I am a plus I b short ke likhim I am z example hisabe tomolokor or lom example hisabe tomolokor jodi moi kom 2 plus 3i amar z is equal to a plus ib real part imaginary part z real part to imaginary part 3 2 plus 3i ba 2 plus i3 the real part imaginary part again
again the symbol etu symbol ami pai aisilu z which can stand for any of a complex number of C is called a complex variable. আমি এটা complex number পালো এটো পাম আমি complex variable মনে ৰাখিবা the symbol যেটো z আছিল which can stand for any of a complex number of C is called a complex variable. আমাৰ এটো চাবা আমি সেটত লিখিম আমি যেটো অংক দিয়ে এটো z a plus ib a comma b in or I equal to root over minus 1 এটো কয় complex variable. ইয়াৰ পিছত তোমালোকৰ লগত মই আলোচনা কৰিম যে অপাৰেশন অফ কমপ্লেক্স নাম্বাৰ এটো জানিব লাগিব তোমালোকৰ এই চেপ্টাৰটো কৰিব কাৰণে অপাৰেশনস অফ কমপ্লেক্স নাম্বাৰ operation of complex number জটিল সংখ্যাৰ বিভিন্ন প্ৰক্ৰিয়াবোৰ আমাৰ কোৱেশ্চনটো কৰিব কাৰণে তাত লাগিব চেপ্টাৰটো প্ৰথম আছিল আমাৰ এডিশন of two complex number addition of two complex number দুটা জটিল সংখ্যা আমি যোগফল লিখিম আমি যদি লও if z1 is equal to ib আৰু যদি আমাৰ z2 is equal to c plus id হয় then কি হ'ব আমি দুটা যদি প্লাস কৰিবলৈ হয় এড কৰিবলৈ হয় z1 z2 a plus ib plus c plus id আমাৰ এটো ৰিয়েল পাৰ্টটো আছে a আৰু c গতিকে a plus c ৰাখিম i টো কমন লম b plus d b plus আমাৰ এটো ফৰ্মুলা লিখিম a plus I b where a is equal to a plus c b is equal to b plus d আমি কি পালো দুটা কমপ্লেক্স নাম্বার যদি আমি এড কৰো এডিশন অফ টু কমপ্লেক্স নাম্বার কৰো তেতিয়ালে the sum of two complex number is again a complex number আমি দুটা সংখ্যা যদি কমপ্লেক্স নাম্বার যোগ কৰো আমি আকৌ আনসাৰটো কি পাম হৰাই complex number পাম জটিল সংখ্যাই পাম therefore the sum of two complex number মনে ৰাখিব লাগিব লাইনটো তোমালোকৰ complex number is again a complex number এবাৰ আমি এডিশন কৰিলো এডিশনৰ পিছত এবাৰ আমি কি কৰিম subtraction of two complex number if z1 is equal আমি same লৈছো then এটা মাইনাস কৰিব লাগিব মাইনাস কৰিলে আমাৰ কিমান হ'ব z1 minus z2 গতিকে a plus ib minus c plus id আমি কি কৰিম এটো a plus ib minus c minus id কিমান আহিব a minus c plus I b minus d where a plus ib a is equal to a minus c b is equal to b minus d এটা আমি কি কইলো ইয়া দেখা পালো আকৌ কমপ্লেক্স নাম্বারে পালো a plus ib is a complex number a complex number তেতিয়ালে আমি কি কইলো সাম নাই কৰা এবাৰ কি কইলো আমি সাবট্রাকশন কইলো
সাবট্ৰেকশন কৰিলেও আমাক কিমান পাম আমি সাবট্ৰেকশন কৰিলেও আমি কিমান পাম ACTI1 subtraction of two complex number is again a complex number আমি মাইনাস কৰিলো আমি সাবট্ৰেকশন কৰিলো কি পালো কমপ্লেক্স নাম্বাৰে পালো ইয়াৰ পিছত আমি সাম যে কি মাল্টিপ্লিকেশন কৰিম আমি ইয়াৰ পিছত মাল্টিপ্লিকেশন টু সাম multiplication 3 multiplication of two complex number same example z1 is equal to a plus ib z2 is equal to c plus id then z1 z2 a plus ib c plus id এটা কি কৰিম আমি মাল্টিপ্লাই কৰিলে কিমান হ'ব আমাৰ AC আহিব এটো কিমান আহিব IAD plus IBC I square minus 1 BD আমি কিমান পালো AC minus BD plus IAD plus AC minus BD আৰু এটো আমি কি পাম A plus IB where A is equal to AC minus BD or B is equal to AD plus BC. Again, it is a complex number. Gotike ami ki palu the multiplication of two complex number is again a complex number. Ago ami ki palu to complex number. Complex. Again, complex product of two complex number is a complex number. ইয়াৰ পিছত আমি তিনটা কইলো এডিশন কইলো সাবট্ৰেকশন কইলো মাল্টিপ্লিকেশন কইলো এবাৰ আছে আমাৰ কি division to some and division of two complex numbers same z1 divided by z2 a plus ib plus id আমি some complex number from হয় নে নহয় আমি এটো কি কৰিম rationalize কৰিম a plus ib c plus id C minus ID পরিমে করন যেটো কয় সে করেশন লাইজ ID বলি আমি এটো কি পাম তলটো পাম কি a plus b minus b আইডেন্টিটি a square minus b square গটিকে c square কইলে কি মান হ'ব আবা I square আকো মাইনাস আইব I square মানে -1 plus d square c square plus d square এটো কইলে আমি কি পাম ac minus I AD plus I BC minus of I square minus plus BD. Eto ami ki palu AC plus BD I ki pam BC minus AD. Aru eto palu ki C square plus D square. Then part by part going AC plus BD C square plus D square plus I BC minus AD divided C square plus D square A plus IB complex ako complex number e palu gori where likhi diba where A is equal to kiman hobo tumalokor where is equal to etu part hobo B is equal to a part 2 hobo ইয়াৰ পৰা আজি আমি দেখা পালো যে কমপ্লেক্স নাম্বাৰ ডেফিনিশনটো পালো কমপ্লেক্স ভেৰিয়েবল পাৰো আৰু যেটা অপাৰেশন আছিল আমাৰ জটিল সংখ্যাৰ এডিশন সাবট্ৰেকশন মাল্টিপ্লিকেশন এন্ড ডিভিজন গোটেইটা আমি পালো কৰাৰ পিছত দেখি পালো যে আমি কমপ্লেক্স নাম্বাৰ পাইছো তোমালোকে ইয়াৰ এখিনি ভালকে বুজি পাব লাগিব ইয়াৰ থিওৰি আছে আৰু ইয়াৰ পিছৰ অংকখিনি এক্সাৰসাইজৰ অংকখিনি লৈ আকৌ তোমালোকৰ মাজত মই উপস্থিত হ'ম